Ырӑ кӳршӗ тӑванран та ҫывӑх, теҫҫӗ халӑхра. Авалхи вӑхӑтра пускилсемпе тачӑ ҫыхӑнса, килӗштерсе пурӑннӑ пулсан юлашки ҫулсенче ҫак хутшӑнусем татӑлма пуҫланӑ. Юнашар пурӑнакансен туслӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе 2000-мӗш ҫултан пӗтӗм тӗнчере кӳршӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкар ҫыннисем пӗр ҫуртра, подъездра пурӑнакансене паллаҫҫӗ-и? Вӗсемпе час-часах хутшӑнаҫҫӗ-и? Хуравне Юлия Адюкова шырарӗ. Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансем пӗр подъездри ҫынсемпе, юнашар ҫуртсенче тӗпленнӗ кӳршӗсемпе туслӑ пулни уяв пуҫланнӑ-пуҫланманах туйӑнчӗ. Ӑшӑ хутшӑнусем савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пухӑннӑ вӑхӑтра ҫеҫ мар, ҫивӗч ыйтусене татса панӑ чухне те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Юлашки вӑхӑтра остановка иртнӗччӗ, конечкӑна 35-мӗш маршрута лартса пачӗҫ пӗлтӗрхи ҫул. Халь ӗнтӗ эпир ыйтатпӑр пире лартса пама светофор, мӗншӗн тесен пирӗн светофор халь ҫитмест. Питӗ лайӑх кӑмӑл, хӗвел пӑхать, уяв пырать. Соседсемпе хамӑрӑннисемпе тӗл пултӑмӑр. Уява пухӑннисем валли концерт, конкурс викторинисем йӗркелерӗҫ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса вӑй виҫни те кӳршӗсен хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетме май парӗ. Уявсем кирлӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн юлашки ҫулсенче эпир кӳршӗсемпе пӗрле курса та калаҫмастпӑр пуль-ха. Пурте тимӗр алӑксен хыҫне пытанса пурӑнма пуҫларӑмӑр. Кӳршӗлле пурӑнсассӑн мӗн пур ӗҫсене те хӑвӑрт тума пулать. Ҫавӑнпа та ҫак Хӗвеллӗ микрорайонта паянхи ҫак праздника ҫынсене пухнӑ. Кӳршӗсен уявӗнче микрорайон пурнӑҫӗнчи, ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи ыйтусене те уҫӑмлатма май пулчӗ. Тӗрлӗ лапамра Шупашкар хула администрацийӗн, патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем тата Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн депутачӗсем ҫынсене канаш-сӗнӳ пачӗҫ. Ыйтусем питӗ нумай. Ҫав ыйтусене пурнӑҫа кӗртсе пыма эпир шанатпӑр, ӗненетпӗр депутатсене. Вӗсем пирӗнпе ӗҫлессе, пирӗн микрорайонта халӑх валли, ҫамрӑксем валли пурнӑҫ ҫулне малалла туса пымашкӑн. Тӗлпулусем малашне те пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӳршӗсем ачасем валли йӗркеленӗ уявра савӑнма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.